Ang Bijoy Nandini Parani Chaudhary plus Saramol Somni ang Rai. Ayesa Mol Somni Boyos 25 bosor bo Aisundra Hospital Guwahati wo bo naijagui tongo. Boni duita kidney no problem tongo bo Tabuk Hospital kalaijakno. Engkai aboni bagui chini parao to je mansak sing chuba churukha. Engkai tabuk lukurongni thani sing koimung. Je bono bukha kolok je tongnai rok chuba chu je mannai rok boni bagui bank account boni aro buskango no rijak tongo aro chuba chu manghakai lukurongni thani sing belaino hambai rewo engkai borok je tabuk apatoto pray 1.5-2 lakh moto khoros khailaika jagarok phalainai tabuk borokni help belaika no nango engkai chuba chu rena baginai chini bukung bara plus chini jengbai thansa je tongnai rok no koimung yapharu tini social media chini khorang haparno hambai rewo ang Bijoy Nandini Village Chaudhary engkai Sara Tripura ni Rai Ayesa Mol Som Guwahati Hospital ketikma pray 1 bosor moto kalai tongka boni kidney problem engkai jotoni lukurokni thani jeng chuba chu san homani engkai rang kisisa 21,500 boni nok boni bufayongno jeng yaphare renai engkai rang boroni phaika mani chini parani collection khainai 21,500 bono tabuk yaphare renai engkai chini khorang hapharno bos chini social media te saroke na baginai engkai bibinno rokom chubanai tongkakai borongni chuba chu mangkai khuk hamnai engkai esa ni bagai jani boni duita kidney problem tongmani abono chini subrai je tongmani bisas mote kane boni bagai suriman kai tai buka ham nei social media na asik sai no hambai ru hambai